Байтус. Ниһаят, якшәмбе. Сәгать 12. Без тамыр студиясында. Шулай итеп без башлайбыз. О. Кем булай итеп һинең сәсеңне туңлап куйды ул? Кем имеш? Үзең бит макта бер сәс кыркуу бустагына ибәрдең. Теге ике туган апайымды әйтәңме? Ой. Нимә? Ул һинең апаң инеме әле? Ерак кына апайымды шунда. Ике туган гына. Ерак кына туганым ул. Нишләп ул алдаштың, Сәсте матур китә имеш. Киану Ривз, Леонардо Ди Каприо һәм башка шәхестәр. Тик унда гына сәстен кырыктыра дип шаштыргайның. Алдаксы. Алдаксы түгел. Ябай гына реклама эшләнми уга. Әгәр дә шунда бартам, шул адреслар буенча бартам, һин кылды кыбыл затматының. Шулаймы? Шулай. Ярай инде. Бер һин генә рекламага алданмайсың бит. Ана карале, әллә нисә миллион халык рекламага карап, авылын шарасып алданып ултыра. Бұның кейхем ботаник оқшайымды қоямды да. Келеш менің оқшамай. Бұнығы революцияның үлесейінден үлесейге бергенді. Жоқ, оқшамай келеш менің. Тәк. Bunlara gözlerim öyle. Bunu ağır. Bir neme gelişmeyeyim. Kişiler bizi kuşunu kiyibireyken. Dağlar burada kiyip karayım. Bunu kurulmayın. Бұл еңбек білән енді мен 70 yaşta yeğenlerime erkeğe kurulturmanın da uqajabay. Мотор, съемка, башланық. Камера. Hürmetli dostlar, мен Хәсән Усманов. Нәк ошы салонда көзлек хайрайым. Чөнки ошы салонда гына миңа бөтә яктан килешкән көзлектәр хатыла. Yeningem kara gözlegime gene, kara gözlegime gene, bulamı degene. Кайһы бер телекомпанияларның тапшырулары шау рекламаның гына тора. Улай кызык түгел дә. Уларга кызык, чөнки акса төшә. Мин реклама яклы түгелмен. Әйткәндә, реклама мәлдә һин ни эшләйһең? Бөтәһелә һавыткычка йөгерәм. Икенче каналларга переключить итәм. Реклама карарга яратасың? Юк. Нишләп? Белмим. Икенче каналга өйлек итәм. Мин ашап киләм. Реклама мәлендә мин югырып барып һавыткычта асам да, һавыткычта булган бүтән булган тәмле нәмәләрне куй өстәлгә куеп, сый кайнатып, эсеп өлгерәм. Яшаһын реклама!
Хәзер бездә тагы ла бер реклама. Инме, туктап тор, итер. Юк, мына тыңла. Хәзер тыңла. Филипп Киркоров яңа китап бастырып сыгарган. Ул былай дип атала. Колобок. Аяк, улай түгел. Мин өләсәйдән дә кастым. Атайдар. Әсәйдер, Бұл әкият китабын атып алырга ашыгыр. Замир, қара, ошондагы номерларды өзүңө жазып алырсың эми. Қара, Захир, анандагы биздин көршү Захир агайга окшогон эбит. Рәфис, һин нисек алай кешенән көлөргә баҙнат итсең? Һин ниңә алай тиһең? Оят түгелме һиңә? Герой. Әллә ул мине аңлай тиһеңмени? Хәзер мен фотога алып төшөрөм мени. Юк, белмейм. Бына һин дә башыңды аквариумга тыгып карала, һуңнан карарбыз, һөйләшә алырһың микән? Әйткәндәй, мин бер шәп нәмә беләм. Ниме? Шул алтын балыкты кызыл табага алһаң, 50 теләкте үтәйтеп бит. Ого. иң яхшы хаттар, иң күп хаттар, иң популяр хаттар, иң һәбәт хаттар. Иң шәп хаттар безнең тапшыруга килә. Мин һинең менән килешәм. Тик самаһыз рекламанан үркетеп куймай. Ярай, әйдә хат укыйк. Бөрьян кызы Айгүл бадамшына, матур гына, модалы гына йөрәк эшләп ебәргән. Рәхмәт оста кулы Айгүлгә. Магнитогор калаһыннан Динара исемле кыз яза. Ул үзен бешене фанатка дип атаган. Бакһам, ул Радик Юлъякшинһыз яшәй алмай икән. Hello, сәлам байтуска. Хаумыгыз, мин хуҗа Бердин Алейсан булам. Мин һезгә Хайбула районының Юлбарыс авылында хат язам. Һезнең байтус тапшыруыгызны бер генә лә калдырмай карайым дип яза Ләйсән. Мин 8нче сыйныф укучысы булам. Миңа 14 яшь. Мин бәергә, йырларга, китап укырга яратам. Мин һездән Юлъякшин Радиктың йырын ишетергә үтенәм. Миңа уның йырлары бик охшай дип хат яза безгә хуҗам Бердин Алейсан. Ләйсән, белүеңсә, безнең тапшыру тик 15 минут кына бара. Шуга Радик Юлъякшиндың йырын тиз генә тыңлап алайык. Хайбулланан Әлия, Илүзә һәм Гөлгенә такмак язып ебәргән. Кешене ышандырып, Фатима торган була. Үзенә килгән хатты купырып укыган була. Буна торган Ишаттың авызы йырылып киткән. Әллә берәү хат аша өюен белдерде микән? Кызлар,
Һеҙгә бүләгебеҙ шул. Һеҙ беҙгә шылтыратығыҙ да, һәм беҙ һеҙҙе Байтуста төшөрөрбөҙ. Көтәбеҙ. Әйе, көтәбеҙ. Ә миңә ошондай хат. Беҙҙән ни өсөн Байтусты гел ҡабатлап күрһәтәгеҙ тип хат яҙалар. Яуап бирәм. Һеҙ ҙә бит беҙгә гел дә үҙегеҙҙең хаттар аша, үҙегеҙҙең яратҡан йырсыларығыҙға хаттарығыҙҙы тапшырырға һорайһығыҙ. Бына был хаттың авторы ла Баймаҡ ҡыҙы Розалия ла шундай уҡ һорау менән мөрәжәғәт итеп алған. Шуға ла инде беҙҙең Байтуста төшөргә ваҡыт ҡалмай. Был открытканы Фатиманың тыуған көнөнә Әбйәлил районы Асҡар ауылында йәшәүсе Зилә ебәргән. Рәхмәт һиңә. Бәй, нимә, Фатиманың туған көне булдымы? Әлләсе? Әйҙә уға берәй йыр ҡуяйыҡ. Кемдең йырын һуң? Бәй, Илистың, улар бит. Әмин, Фатима, һинең өсөн йыр әҙерләнем. Сыҡһа юл уңмай имештә, буш биҙрәләр күренһә көнөң буш үтә. Бөтә ҡара бесәйҙе урап үтеп булмай, биҙрә тулғанын көтһәң ваҡытың ҡалмай. Ҡарлуғас түбән осһа, ямғыр булһа булыр, алтын көҙ иртә килһә, оҙаҡҡа һуҙылыр. Тик халыҡ мәҡәлдәре тормоштан сыҡҡан, имеш-мимештәр ҙә тик ҡурҡыу сағылған. Ышанма һин бөтә юрауҙарға, тыныс йәшәргә улар һәр саҡ ҡамаса улар. Хуш күренә бары тик ҡурҡаҡтарға, был мәҡәл менән беҙгә килешмәй булмай. Үҙеңсә генә йәшә, батыр бул, буш ышаныуҙарға һин бер ҡасан ҡуймай ул. Күп шикләнеү алға алып бармай, юлдан боролоуҙан башҡа сара ҡалмай. Ябалаҡлап ҡар яуһа, ҡышҡы көн йылыныр, ҡояшлы ямғырҙан һуң яйғыры ҡалҡыр. Хоҙайға ғына асыҡ һәр кемдең яҙмышы, юҡҡа һанап интекмәккә күк тауышын. Әгәр ҙә тоҙ түгелһә, насарға юрама, һауыт-һаба ярылһа, һин бәхеткә юра. Әгәр маҡсатың булһа, юлыңдан атла, һәр бер йондоҙ нәмәне башыңа алма. Ышанма һин бөтә юрауҙарға, тыныс йәшәргә улар һәр саҡ ҡамаса улар. Хуш күренә бары тик ҡурҡаҡтарға, был мәҡәл менән беҙгә килешмәй булмай. Үҙеңсә генә йәшә, батыр бул, буш ышаныуҙарға һин бер ҡасан ҡуймай ул. Күп шикләнеү алға алып бармай, юлдан боролоуҙан башҡа сара ҡалмай. О, наконец-то бір һәйбәт иғлан ишеттерҙең. Ату, реклама ла, реклама. Альпинистка ни кәрәк, артылырға үр кәрәк, игенсегә ни кәрәк, ашлыҡ уңыр ер кәрәк. Әсәйҙәргә ни кәрәк, белемле улдар кәрәк, атайҙарға ни кәрәк, тауҙай баһадир кәрәк.